megalayapost.news. Kasenjok kirang ba Shnong Riboy District mentakas ngi lalai sendan menkendo yu Deputy Commissioner ke Riboy District na mentaban kerpat ika Bosensha District badro nakasor carbon bu no kwe kecaka ajing suma nak mentagi do kisamla ki blakir ni ngob hau drugs habelet menkendo yu Deputy Commissioner ke Riboy lai alam do President kasenjok uba bibi makdo ubla senran langro da kajingdon lang gidukon Kibal apen pau bahari boy district na don kam bendon no kata jaka ajing sumat rehab center na gabenta gitu ki kon samla gi blangop bersha penjon hau drugs habe gran berkinong tho kubor present kesenjok kirang basno riboy district uba bibi makdo ulong ba kesenjok kapen pau ya kajingkmen hadien blai kendo ya Deputy Commissioner ke riboy bat kedaw kelong ba kum ukli do ke district ulak loy penitri lang na benta banya khun persha yu drop da ka ba ula kulang man bu shwa shipo da ka ying wai ban penlong kum kata ka jaka a jing hi kai ni sumari ki samla ki blangam hau drop Nagsingi nagaliang jungi ka sunjuk rang basnong riboy ngi wan ban ni kendu yo DC batmai jong ka riboy district ma pangi kwa bania kendu bani krat padu na banta ki kam gi babon nag jingi de district yongi namar kumba pilai nu DC bulai jongi bon jing sakan tho te nag ta daw ba ngem kwa bon nu DC bo mantaru un nam ha ki babon jing sakan tho un tray rangkat bat ngi ki dor basnong bat ki paj bai kumju bat ki kon joka riboy district ki brokoi ki mat ki bangi kran tasni bo DC kalong ba sapang mereka jing Trevor ba jong drugs sa kaleng ki jaka jong riboy district ya ki ba tang mangi kirang basnong imla su kan telakam telada mangi kirang basnong ni obat ya ki ba di drugs su lada ngi ai sa ka ru tang sikenta arkenta lalai telada ngi le mangi ni pendan kam da borsnong ru ki ong bawat jubat ya ka anya kti dei kata jing ka ba mangi kirang basnong ni ya kendu en rei kai ka ba ngi su tho ba lam da dei ki jing trailang bat kirang basnong kancam jenjar sibun ban kendu ya kini ki jingsniu komo drugs mar ki kena di drugs ki tembi ko pun ki jing kumar posno ki jing penhuri ura posno ke tu ke tim ke tok ke skor kata ke dei ke jinglong jong ki kena di drugs badai tanggirang posno ki bla bani tu ya kini ki brio kabar ngi kren ha ki jing dei bat kini ka jingki jong ne galer ILP galer MRSSA kabaki konsamla jongi kilayele ibdan kam gi hari bhoiru ibabun gi non tribal gi balek gi bawan gi borong gi bami ten rei lamda dei ki jing trailang bat gi kerong basnong bat ke district administration ngi nomla bani thu kino gi bawan kino gi borong ten mar kata daw maka dei ga gateway jong ka riboy district dei ga gateway jong ka Meghalaya jong ka ne nodisi umagi ong ngi don kam ya gi jing trailang bat gi kerong basnong mar kerong basnong gi thu kino ki brio ki bawan thamai kino gi la saslam kino ki baba bat kino ki basniu yedei bat ka jinge jong kini ki kena ki ba di drugs kalong ba badang iyo ban kam ye ki ru tang skenta ka police ki apply mar ki ong ba omdan ya ki jaka set ki bobyang nam sa jong ki tengi gila ekran manta bat UGC badai bandan ki rehab center ki bang lada yo kem kungo de ban set ye ki shakatu jaka po riboy mar gani kan yarap sibun ban set ban ILA ki ga counseling nang begini kena ke di drugs ki bangot drugs kindon ke jing kala bomut kidon ki private center ki badon nang ni Henry ki babon ngimla si ban sion mar ki ram kala ki badon ti bas ngotanat mentas ni disi la kula bogong ba yamata support wat chwa keno ka yem ka ba nagalyang jungi ki bas nong ginwa ba dia ka bai wai yem kunsiu hi nagalyang district administration kata ka di khubor ka ba ni pun bana di padba jong badong riboy megalayapost.news